d'être venu. E kouma yer mo ti anonse, e le gouvernman finn met an plas enn sistem apre lafermtir de bann sipermarse. Nou finn dir ki nou pa pou les personn tonbe. Nou la, antan ki sitwayin responsab, pou get nou popilasion. Nou la pou asiste zot. Nou la pou ki lepei kontign bouze. Mo pou redir li ankor enn fwa, pli gran remed, pli gran medikaman kont viris de COVID-19, se mwins de kontak, mwins dimoun sorti lor sime, se tou dimoun ranferm zot kot zot mem, se enn de bann meyer fason ki nou kapav konbat sa viris la. Lasam de Komers avek le minister, avek le gouvernman, finn travay an etrwat kolaborasion. Mo pou dir zot, vreman, se enn partnership extraordiner ki tou dimoun, nou tou nou konpran ki nou bizin marye pike ansam pou nou kapav konbat sa viris la. E mem bann konpetiter, kouma mo finn dir li yer, zot tou finn met zot konpetision de kote e zot tou finn get zis Lil Moris. Se sa lapel ki ti'nn lanse depi le depar, se le patriotis. Tou dimoun marye ansam, tou dimoun travay ansam pou nou kapav konbat le viris. Apre fermtir de bann sipermarse, nou finn pran enn desizion ki ti'nn bizin pran li, parski nou ti'nn trouv le viris pe kontign propaze a enn vites alarmant, ki nou ti bizin fer nou popilasion pran konsians, parski nou ti la pou protez nou popilasion. Nou pa ti le nou bann zanfan afekte, nou pa ti le nou bann zanfan gagn kontrakte lamaladi, e nou finn trouve, kouma lematin finn anonse, nou finn gagn ka ki tre zenn, ki enn dimoun ki finn al sipermarse inpe souvan. Me sesi di, nou finn travay o nivo di gouvernman, zordi mem ena pou tou bann dimoun ki sou social register, bann bwat finn koumans sorti. Me le deziem vole ki nou ti bizin aborde, se sirtou bann dimoun ki zordi zour pa kapav al fer shopping, ki bizin bann basic necessities. E la, depi yer, Lasam de Komers ek tou bann komersan, tou bann inportater, tou bann distribiter, finn travay ansam, nou pe travay pou trouv enn formil, pou trouv enn platform. E la, mo ena le plezir d'anons zot, d'anons a lapopilasion ki nou finn met enn platform an plas. E la, mo pou dir enn gran bravo a sa bann om dantrepriz, om dafer, ki zordi zot pa pe get le kote komersial. Nou pe get laspe kouma nou kapav ed nou bann prosin. Se sa le bi prinsipal de sa platform la. E finn met enn platform online zordi debout, plizier bann sef dantrepriz ki ti ena sa bann platform la, pe met li a la dispozision pou ki lapopilasion pou kapav telefone, pas komann an lign e pou fer livrezon a domisil. Kifer nou pe fer sa? Pou ki mwins de kontak ankor enn fwa. Me osi, nou bizin kapav donn lapopilasion the basic necessities. Kan nou dir basic necessities, sa vedir kan zot pou pas komann, zot pou gagn bann prodwi de baz, sa ki zot bizin. E mo redir li, li pa pou enn online ki nou pou al gete, sipa ki nou pou aste, ki bann fancy goods, kouma mo dir. Me se prinsipalman bann prodwi de nesesite ki ou bizin dan ou lakaz, ki ou zanfan bizin, ki ou zanfan pou bizin, pou kapav kontign afront sa bann zour ki pe vini la. Mo redir li, nou pa dan enn peryod normal. Le done sanz, nepli o zour, me a la minit. Alis nou bizin kapav adapte nou avek sa. E nou pa kapav dir, ah, nou pa'nn gagn ase letan, parski si nou pa adapte nou, viris la pou atak nou. E la, nou bizin atak viris la avan ki atak nou. Nou, nou pe travay an kolaborasion de tou lemonn pou ki nou trouv bann solision pou ki nou atak viris la. E sa, se enn de fason ki nou pe atak viris la, se ki nou pe met a la dispozision zordi di piblik an zeneral enn platform an lign pou ki zot kapav pas zot komann e li pou operasionel apartir demin matin. Me lalivrezon pou fer, me mo pa expect ki dimoun la, li kalkile demin li pou telefone, me toutswit dan 1 er-d-tan li pe gagn livrezon. Pa bliye ki sa bann dimoun ki pe travay la, sa bann dimoun ki pe distribie la, se bann osi bann sitwayin morisien, ki zot si, zot pe met zot a la dispozision di piblik, ki zot si zot a risk, me zot pe pran tou le prekosion neseser. Nou pe donn zot tou bann lekipman neseser e zot pe bouze pou ki bann dimoun kapav gagn zot basic necessities. Nou pou lans osi enn lapel a bann vie dimoun, a bann gran dimoun, e osi a bann zanfan, e tou dimoun kapav ed so prosin, kapav pas komann pou sa bann gran dimoun la. E me selman pou al livre li kot lapersonn konserne. Alor, pa krwar se enn servis an lign kouma ti ete dan lepase, bann home delivery kouma ti ete dan lepase, li konpletman diferan parski nou dan enn kontex konpletman diferan. Alor, pa expect ki nou pou gagn leservis toutswit, me leservis li la, leservis li la, li a zot dispozision pou ki zot gagn le basic necessities o pli vit, e osi nou pe cater pou ki bann zanfan, bann manze zanfan, bann kous, e tou seki apel bann basic ki nou bizin dan lavi de toulezour. Alor, fode pa ena abi osi, fode nou pran li antan ke sitwayin responsab. E ankor enn fwa, mo pou dir enn gran mersi a la Chambre de Commerce, ki depi de, trwa zour, toulezour, nou pe travay ansam avek bann antrepriz, avek bann distribiter, avek bann inportater, avek bann sipermarse, pou ki nou kapav met sa bann servis la a la dispozision di piblik. Se pa enn servis aki, kouma mo redir li, se bann dimoun ki pe vini pou ede antan ke patriot, antan ke Morisien. Se sa ki nou bizin pran de sa, se ki zot tou la pou ede. Personn pa la pou fer biznes, zot tou la pou ede e nou tou la pou biznes, pou ki nou kapav fer lepei bouze. Nou finn ena enn seri de bann konpagni ki finn manifeste zotmem, pou finn vinn zot avek zot servis de lavan pou dir, ayla, nou pe met a la dispozision sa bann servis la pou ki lepiblik kapav et servi. Alor, la Chambre de Commerce, nou pou donn enn lalis toutaler a lapres, tou sa bann konpagni la, tou bann nimero telefonn kot pou kapav kontakte, kouma pou pran an lign, pou ki zot kapav pas zot komann apartir demin matin. Bon, pou ankor enn fwa remersie sa bann konpagni ki finn vinn ver nou la, ena ankor pe kontign telefone, maximum nou gagne, se parski nou ena tout Lil Moris an antie a distribie, e nou swete ki nou tou dimoun, nou servi li a bon esian e osi nou fer prev de pasians. E sirtou, kan sa bann rider la, kan sa bann dimoun la pe vinn kot zot pou vinn distribie, mo krwar nou bizin osi ena boukou de zantiyes e boukou de sans de responsabilite, e osi nou montre nou patriotism, nou dir enn ti mersi, lakourtwazi, parski sa bann dimoun la pe kit zot lakaz, pe vinn travay pou ki lapopilasion kontign gagn so bann viv ki pou li kapav viv. Alor, san pli tarde, mo pas laparol Guillaume, le vice-président de la Chambre de Commerce, pou li kapav adres zot kelke mo. Donk, la Chambre de Commerce, kom Misie Minis inn dir, inn travay darasepie avek bann kolaborater ki inn vini depi plizier zour. Nou met an plas bann striktir an plas pou pouvwar dabor idantifie e ralie lezoperater ki kapav rann servis a lanasion, ki ena bann prodwi dan zot bann antrepo e ki pou mintnan permet ladistribision an lign, komann an lign e distribision bann dimoun ki dan lanesesite. Ena plizier tip de prodwi, biensir, ki neseser pou enn fami roule. Ena bann essential foodstuffs, ki permet dimoun sirviv sa period la. Epi, inn pran kont osi, ena bann fami ki ena bann bebe, bann zenn zanfan, zot bizin bann prodwi enn tipe diferan. Sa osi, sa va et disponib. E ena osi bann prodwi, dir saniter pou lapopilasion, bann prodwi de netwayaz e de swin personel, ki sa osi pou disponib, parski tou dimoun inn inpe pri de kour, e bien evidaman, nou pe bizin reponn o bezwin de sak fami, so manier de viv, e nou resi met an group plizier operater de platform an lign. Nou finn ralie a la Chambre de Commerce depi to se matin, nou finn resi met an plas enn striktir, e mo panse demin matin, sa bann, toutaler, nou anonse lor nou sit de la Chambre de Commerce, bann operater ki disponib. E la, sakenn ki abitie dan so sistem online shopping pou konekte e pou resi trouv lasolision ki li bizin par rapor a bann operater ki disponib e ki kapav fer travay la, parski fode pa nou bliye ki nou an lockdown period, savedir ke le mouvman est restreint, le mouvman est restreint pou le konsomater, me li osi restreint pou lezoperater. Savedir bann dimoun ki pe vinn travay, nou pena bann full lekip partou, se bann dimoun pe vinn travay, pe prepar bann pak, pe livre, et cetera. Donk, le sistem logistik, le pei pa pe fonksionn normalman, nou bizin pran sa an kont. Kouma le minis inn dir, pran pasians. Ena prodwi dan le pei, ena boukou prodwi dan le pei, bann prodwi dan bann antrepo, e li pou livre peti a peti a bann dimoun dan le bezwin, ziska lockdown period fini. Donk vwala, donk, nou fer enn apel a lapopilasion de swa responsab, bizin dimoun responsab, kolabor ant zot, kooper ant zot, e pran swin zot mem, pran swin lezot. Mersi. E mo ti anvi, avan de termine, ankor enn fwa, rapel a lapopilasion ki nou pena okenn peniri de prodwi a Moris. Zordi li kler, kan nou finn met sa platform la on depi yer, nou pe travay, si ti ena peniri de prodwi, personn pa ti pou manifeste zot. E la, mo ti pou osi lans enn lapel bann lezot konpagni ki anvi ader zot a sa program la, e kontakte Lasam de Komers, nou finn santraliz li isi pou ki nou ena enn meyer distribision e nou kone exakteman ki fer ki e ki fer kwa. Me ankor enn fwa, mo repet li, nou pena okenn peniri de prodwi a Moris. Se matin, mo pou dir li, ankor enn fwa, malgre lapel di gouvernman, malgre lanons di gouvernman, malgre tou sort, tou bann mesaz ki nou pe pase, mo trouv dimoun pe met lake pou aste gaz devan stasion lesans. Premie fwa ki mo trouv antie Lil Moris ki tou dimoun inn sorti ek so bonbonn gaz. Mo pa kone eski nou pe konpran ki sa bann zes la kapav vinn met nou lavi a risk e osi pe met lavi nou fami kan nou pe retourn lakaz a risk. E pena peniri gaz dan Moris. Zordi, a tit dexanp, mo pou donn zot, 18 kamion bonbonn ble finn sorti. Nef kamion Total finn sorti. Parey pou kamion gaz rouz. Me nou pena okenn peniri. Me pou ki rezon nou bizin al met lake devan stasion lesans? Pou ki rezon nou bizin rod aste gaz anplis? Kan enn, nou bann stok bonbonn lamem, deziem, nou stok gaz mem lamem, ek bato gaz inn fini rantre. Alor, mo relans enn lapel a lapopilasion. Pa sorti pou nanye pou al aste gaz ou pou kalkil al aste enn nouvo boutey. De tout fason, mo pou dir zot li, okenn nouvo konsign de bann nouvel bonbonn pa pe vande. Se zis bann dimoun ki pou ale, li pou kit enn vid, li pou gagn enn plin. Li pa pou kapav kit enn vid, li pou gagn de plin. Se kan li ale ek so bonbonn vid, li pou gagn enn bonbonn plin. E la osi, si dimoun kontign koumsa, nou pou bizin limit le nonb de bonbonn ki nou pou livre par dimoun. Lerla mo krwar dimoun pou konpran. Me mo redir li, pena okenn rezon pou sorti, pou al met lake, pou al aste bonbonn gaz, pa met ou lavi a risk, pa met lavi ou zanfan a risk. Sel medikaman, sel remed ki ena pou konbat sa viris la, se ki ou res dan ou lakaz maximum letan. Ou res dan ou lakaz, e se zis bann farmasi ki pe ouver, me mo pou redir li, nou res dan nou lakaz, nou pou kapav konbat sa viris la, e ansam, nou tou marye pike, nou pou kapav konbat sa viris la. Alor, mo kont sur lapel ki nou finn fer, mo kont sur lakonpreansion de Morisien, e ki zordi zour, ankor enn fwa, nou pena okenn peniri, ke se swa de nouritir de baz, ke se swa de gaz, e nou pe met, le gouvernman pe travay an kolaborasion avek tou lemonn pou ki nou pe kapav met le servis a la dispozision di Morisien. Alor, nou kont lor zot konpreansion e ansam nou pou kapav konbat sa viris la. Mersi. Wi, kestion? Wi, eski nou finn ena lalis par rapor a, nou pe koz sistem de deliver online, eski nou ena lalis ki finn ena enn sit ki pou relie a plizier distribiter, ouswa pou ena plizier sit ki pou relie a diferan distribiter? Nou pou ena plizier sit, koumsa, pou ki nou pena, li pa bloke kelkepar. Nou tou kone la ki demann la pou ete. Sakenn pou travay de so kote, me zot tou pe travay an konsertasion, me nou pou ena plizier sit pou ki dimoun kapav sa. Me mo redir li, pa krwar enn dimoun li al lor enn sit, li pas enn komann, li al lor enn lot sit, li pas lor lot komann. Tousala, nou pou ena, akoz sa, nou pe fer enn koordinasion o nivo de la Chambre de Commerce. Dan kote pratik, eski nou finn regle an term de bann peyman, o nivo de labank, et cetera, o nivo bann kart de kredi, dan lapratik, kouma sa pou pase? Li pou contactless, ouswa li pou peyman direk an lign. Ok? Parski nou bizin minimum de kontak. Se sa ki nou pe dir la. Minimum de kontak. E li, kouma mo redir li, li pa pou enn pratik normal. Li enn pratik konpletman diferan. Nou pe fer kiksoz pou kapav ed dimoun ki pa'nn gagn lokazion pou al aste so bann komision. Par larealite morisienn, eski nou pe tous tou dimoun la, eski la nou pa pe fer le marse a enn serten tip de konsomater, par exanp? Kifer, nou pe tous tou dimoun la. Yer nou finn fini get bann ki lor social register, zordi nou pe get sa lezot konsomater ki abitie al sipermarse, me ki pa'nn resi ale. Nou pe tous tou dimoun e mo redir li, larealite morisienn, zordi nou bizin adapte nou avek larealite mondial. Nou bizin pran konsians ki pe arive. Sa ki inportan la. Wi, me dan le kote pratik, pa tou Morisien ki deza, ki, kouma dir, friendly avek, kouma dir, aste online. Wi, get sa. Zordi nou dan enn kontex konpletman diferan. Mo redir li. Sa ki pa konn fer li, pou ena dimoun, kouma dir koze, pou kapav aste pou li, pou kapav pas komann la pou li, so zanfan, so tizanfan, so vwazin. Travay la pou kapav fer koumsa. Ok, nou bizin kapav antred noumem. Se sa lesansiel la. Le mo, se s'entraider pou pouvwar vreman konbat sa viris la. Ki enn platform ki bann diferan bann kolaborater ki ena, oubien enn platform fix? Non, se diferan kolaborater, se MCCI ki pe koordonn sa pou ki travay la fer. Wi, nou pou donn zot enn lalis la, tou bann sit. Nou pe koz minimum kontak, minimum esanz darzan, de soz. Savedir li pou plis enn peyman online, contactless, e dimoun, Juice, MyT Money, tou sa bann peyman la. Tou so de tip de peyman. E mo dir, si enn dimoun pena li, li ena so vwazin, li ena so zanfan, li ena so neve, so nies ki kapav fer li pou li. Non, zordi mem la. Zordi, tou pou fini online, nou pou met sa, apartir demin, zot pou kapav koumans pas komann lor la. Non, get sa, kouma mo redir li, nou pa dan enn kontex normal. Li pou enn package ki pou ena the basic necessities ki bann dimoun pou bizin. Mo redir li, nou pou ena enn pack pou bann dimoun ki, bon, efektivman, zot pou kapav pas komann, me pa pou kapav pas komann, Andre, ou pe fer shopping dan sipermarse. E se bann pack standar ki pou la, e kouma mo dir, pou ena enn pack pou bann zanfan. E zot manze, zot kous, tou sa bann zafer la, pou bann madam, pou bann soz dizienn, bann prodwi ki nou bizin, bann deterzan ki nou bizin pou kontign netway nou lakaz, savonet e tou. E zisteman, si kouma dir arive bann dimoun, sipa zot pena bann koneksion internet, kouma zot fer, eski ena bann servis? Non, lerla pou servi telefonn. Tousala pou met ansam. Wi. Pou met ansam. An fin de kont, le pri pou parey kouma dan bann sipermarse, me mo redir li, sa bann personn ki la la, personn pa la pou fer profi. Tou dimoun la pou ki nou kapav konbat sa viris la. Si tou dimoun inn la lor sa latab la depi enn semenn, nou pe asize, nou pe koze, nou pe diskite, nou pe trouv solision, parski nou ena enn sel lobzektif an tet. Le sel lobzektif, ke tou le Morisien get dan enn sel direksion pou ki nou kapav fini ek sa o pli vit. Me zot pe rasire ki tou kolaborater, vedir se pa enn kous ki pou mem tou. Voilà. Bon, pa pou ena bel variasion, sakenn depann lor so linportater, depann lor pri so. Me pa pou ena, pa krwar ki bann la pou al fer bann profi exorbitan, se pa krwar. Non, se lwin de la. Mo redir li, se enn lapel ki nou finn lanse, la MCCI pe koordone, pe koordinn tou bann mouvman pou ki le Morisien ansam nou kapav konbat sa viris la. E an term de delivery, kantite dimoun ki ou cater, ki zot finn cater pou amenn sa lexersis la dan sa bann zour? Be, ou pou etone par le nonb de bann sistem ki zot finn met an plas pou ki nou kapav cater pou maximum dimoun. Me atraver le pei. E mo redir li, pasians, se le mo dord. Dimoun pa krwar kan li pou pas komann la, li pou gagn li dan enn tan. Non, li pou pran so letan parski nou bizin konpran ki le workload pou boukou, le nonb de personn ki pe travay diminie, me tousala, nou bizin travay. Dan konbien zour kan si enn personn kapav resevwar so... Ki nou dir, non? Difisil. Alor, seki nou kapav dir, seki dabor, Lasam de Komers inn koordonn bann operater. Se pa Lasam de Komers ki pe fer komers la. Anfin, nou finn idantifie bann operater ki ena bann striktir pou fer le komers an lign o nivo nasional. Nou finn idantifie sink operater, zot pou disponib sur le site de la Chambre de Commerce, mcci.org, toutaler dan lapremidi, apre lakonferans. E la, sak dimoun ki anvi fer enn asa, li pou ale, li pou gagn enn swa bann fourniser de servis online shopping, li kapav swazir limem kot li pou aste. Kot sa bann fourniser la, li pou idantifie diferan pri de panie, de prodwi limite. Hein, nou dan enn lockdown period, se de prodwi de sirvi. Bann dimoun ki pa finn gagn lokazion fer zot shopping pou enn semenn lockdown, zot pou kapav gagn de trwa prodwi pou kapav pas sa period lockdown la. Se sa lobzektif. Bon, maximum 48 er, mo panse. Madam, mo bien konpran, nou ariv la. Bon, nou ena sink operater ki deza dan le domenn, ki zot tre rode ladan, zot ena boukou lexperyans, zot tou inn vinn met zot koudme pou ki nou dimoun kapav gagn so pli vit. Ena plis ki 200 veikil ki disponib, plis ki 200 veikil atraver les différents opérateurs. La Poste a été mise à contribution également. Kouma zot tou kone, La Poste, li konn nou tou. Li konn tou Morisien, li konn nou tou partou kot pe reste. Donk, La Poste a été mis en collaboration. La Poste inn link up avek lezoperater. Donk, les uns les autres vont se compléter pour pouvoir accéder au plus grand nombre possible de gens dans les plus brefs délais. Si ena boukou, forseman, li pou pran inpe pli lontan. Bann dimoun ki res pli lwin de bann sant de ravitayman, forseman, li pou pran inpe pli lwin. Me se koumsa, dimoun pou gagn manze, pou gagn seki li bizin pandan set peryod de lockdown. Ok. E zisteman, bann kestion de sekirite sosial, la sekirite sosial, la, ti nou ka, ki bann rezion ki... Non, me sa, la, se de kiksoz konpletman diferan. La, nou pe koz lor bann online shopping, e sa, se enn yer mo ti fini kominike lor la, e mo krwar pli tar, le Premie Minis apre pou koze lor la. Ok? Mersi. Apropo bann fimer sigaret, enn koze apar. Ah, non, non, fransman, ou trouv sa lepok la, nou kapav koz fimer sigaret enn prodwi de baz kanmem. Taler, mo krwar nou bizin responsab la. Mo krwar nou bizin responsab, nou bizin zordi kone dan ki sitiasion nou ete. Ok? Enn kestion, mo krwar li finn deza fini koze, Onorab, sorry. Eski bann pri bann prodwi de baz, li pou res mem parey, ouswa li pou ena enn ti... Li pe res, non, non, li pe res parey. Ok? Ok, mersi.